А перед началом этого ролика небольшая просьба к нашим зрителям подписаться на канал, поставить лайк. Ваша поддержка очень сильно помогает каналу развиваться и даёт нам мотивацию каждый день выпускать ролики для вас с ответами на посягательства на нашу историю. Данный видеоролик не преследует цели задеть или оскорбить чьи-либо чувства. Ролик был создан исключительно в образовательных и познавательных целях. Берегите себя. Телефонный разговор Мушхоя с Сираждином, а эту запись нам отправили люди из тейпа Мушхой. Приятного просмотра всем. Салам алейкум. Алло. Алло, салам алейкум. Ва алейкум салам. Сажидин, это ви хьо? Дера ву. А, Сажидин, хӀама дийци, могуш дий ша? ХӀама да, там вахту кхелса, ша вадари шан муги, да, хӀама дика даста. Сажидин, кӀезиг къамел де мукъа вий хьо? Дера ву. Со Экажев-Юртара Мужахоев Махьмуд яхаш ву со. Ау орстхой вӀашагӀбетталуш, цу юкъе вӀашагӀбетталуш, иштта хӀуна, цхьа хӀумаш леладеш ду тхо. Цхьа хӀума хоттур дара ас хьоьга. КӀезиг хьуна затянуть дан ду вай къамел хьуна, хьан цига чу вӀашагӀкхетта иза ву яхаш моттиг ца ас Ӏаш ца царна дӀатехайра ас хьоьга. ГӀалгӀай бий ас ма, Сажидин. Ай, ма буц гӀалгӀай, дӀаволлуш хоза деций хьуна, ас де къамел ди ас. Ай, ма буц гӀалгӀай, опуш. Ай, Дала неӀалт аьнна хьуна опуш буц Ӏа гӀалгӀай кӀелларий. Даже тезет дагӀаш, ас тем затронуть де. Хоза нехан санна, тезет дисдан даже къамел детта оха. ТӀаккха хьуна барриг баха гӀалгӀай бу, со цхьаъ орстхо ву. Аз яхха, ай, ма буц гӀалгӀай опуш, ай, Дала неӀалт аьнна хьуна опуш буц Ӏа элларий гӀалгӀачо, ас со опуш мара бакъ бац яхар моргге къамел хьадо. ТӀаккха вай деш аьнна цхьа кица ма дий, опуш буцуш ван маӀа саг дӀа муха лелаш ван кхалсагара тара ву аьнна гӀалгӀачуьнга элларий. ТӀаккха халла, цхьа, ну, туда-сюда, дан ма дий иза, иштта аьлли, тӀаккха Ӏа яхарчу хьатӀавоха. ТӀаккха бакъде вуло халла. Вай къонахий ду ях вай, вай эждий нах ду ях вай, вай бакълур ду. Просто хьанца хоттур дара ас хьоьга, до прихода русских на Кавказ гӀалгӀай мичахь баьхна бу? Тахана шаьш бахаш баьхна. Хьажал. Со до прихода русских на Кавказ, Кавказе тӀамаш долданчул тӀаьхьа, Кавказе тӀамаш долданчул тӀаьхьа. Иза тӀамаш денчул тӀаьхьа, хьуна хьо аллал хов. Иза тӀамаш денчул тӀаьхьа. Нохчашти гӀалгӀашти юкъера территории. Нохчий гӀалгӀай соприкасаться деш хала мучу ханап. Начиная с 1859 года, 1860 года, по крайней мере, я гӀалгӀай мехка баьхна болу тахана, хӀинца орстхой ду тхо яхаш болу нах, цхьа гӀалгӀай долу, цхьа къам долуш даьхна ду вай. Тхо тӀаргимхой ду, Ӏорбараш оздой бу, хьаларбараш йовлой бу, но цхьа къам ханна, къам название, самоназвание къамий гӀалгӀай ханний. Хьалал, ладугӀалахь, Сажидин, ладугӀалахь. Сох дӀадахачара, вхождение в состав России 250-летие праздник отмечать дирий гӀалгӀаша? Дер. Мичахь состав России вхождение создаж, малаш юрт хьуна вайти даьтта гӀалгӀаша состав России? Состав России. Сабар дал, хьай дӀахаьттачунга ответ дал хьай суна, Сажидин. ДӀахаьттачунга ответ дӀадал, со фаал вал мучу хьуна. Шозза, кхозза хани из подписание договора яхар. Саг, тхо саг вӀашагӀкхийти дӀатӀавахий, разные представители вӀашагӀ дӀатӀабахий, оккхаз крепосте даьттас, хьал онгашта даьттас, договор подписывать. А мала дар думучу хьуна суна дуцар. Первый Малсагнаькъан тайпаза, Малсагнаькъан тайпа имдулу дар оха оштхо Ӏараделта Ӏахуштариян оштхошкан. Сабар дел, сабар дел, сабар дел, сабар дел, сабар дел хьай. Вай вӀашагӀ ца кхийтари вай чо къамел хӀу дац уже. Хьажал хьай, хӀу дац, хьан дуцча къамел хӀу дац вай чо, хьан хӀу дац хой хьун? Хьан дуцари, хьан дуцари тара? Да, хули Ӏорчу аьннари, хьаларчу аьннари да. Аз Малсагнаькъан, Малсаг, малуер ва. Орцахь къарцвала малсаг даьхна, орцахь къарцвала хьалха а волуш, тӀехь тӀаргимхой, агера, хамхера нах болуш тӀехь, Ӏаьрбина, да, на основании крепости Ӏоховшучу хана. Оккхаза метташка я территории хьанна кара хиннай хой хьуна цу хана? Хьанна хиннай? Черсий хиннаб хьуна цу хана. Хьажал, ладугӀу, Сажудин, хьажал. Идик хьажа яха саг хиннав орцахой. Иза орцахь къарцвала, цу орцахь къарцвале захалш хиннаб орцахь къарцвале, иза Идик хьажа. Цу Идик хьажига тӀе а ваха, иштта, цу, ма ву яра ва, цу черсий аьлларг вӀашагӀкхетар организовать дора, йистхула гора со цуьнга. ДӀаваллалц там бечи, нириг уккхийтар деш, цхьа период хиннай ломчу. Иштта да, иштта да, нах моттиг кӀезига Ӏара ца долу ломчуьра дӀа дац тхо, аьнна, цо шен предание ю хьуна, къаман кхетар тахана латта предание ю хьуна. Ши чукхахь бустам бий? Иза бустам бан ма хаьа, иза орцахь къарцвала цу черсий аьлла волчу. Разный дуццаш хьан тахана, иштта дуццаш интерпретаци. Сажудин, иза истори дара хьала, Сажудин, да туллац истори. Русско-Кавказская война дӀабодучу хана ух равнине баьхараш малаш бу хьал? Бакъ лелла, хьан Дела дуьхьа бакъ лелла, мархин бутт бу вайн. До прихода русских хьал гӀалгӀай Джейрахский районе баьхна бий? ГӀалгӀай Джейрахский, Ӏа юучу хана Джейрахский районе баьхна, Онгушта баьхна, ладугӀу, ладугӀу, сабар дала хьай, аш йитал Онгушта аш. Цу Джейрахский районе 500 лет даьккхац цара, Сажудин, хьал бакълур ду вай. 500 лет мара даьккха дац гӀалгӀаша, данное время гӀалгӀа яха наци вообще яа мучий, дзюрдзюки яха. Стоп, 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 кхуна сабар дила, сабар дала. Сабар дац ас, кхы. Вал ас хьуца мирно. А? Со хьуца Сажудин, салам алейкум. Муса вадар хьо цу, ас цу телефон дӀатухучу, хьан мучу отключить дара яр, Сажудин. Багле аьнначул тӀаьхьа хьан къамел кхийтар со, иза важа аьнна отключить дара, хьан мо хӀара хьо хьуна, хьан иза WhatsApp ца дӀатӀийтиги кхас хьуна яр. Сажудин, до прихода русских на Кавказ гӀалгӀай Джейрахский районе баьхна бу хьуна. Джейрахский районе цара даьккхар 500 лет ду хьуна. Цига кхачалгӀа гуржагӀа баьхна бу хьуна. ГуржагӀа дзюрдзюки яхаш къаман цӀе йолуш хиннаб хьуна. Аша цига бахачу хана, аз о республика вай Ингушетия яхаш яржа орстхой мохк бу хьуна, Сажудин. Онгуштехь юрт Ӏайиллараш галай бу хьуна. Аз дерриге а дӀадаьннад, аз дуттур ду вай. Аз мохк укхузахьа тхо 150 тысяч орстхо вах, цигахьа около 500 тысяч орстхо вах. Тха мо цара дакъа болуш мохк бу из. ГӀалгӀай хьан Сажудини ву къалбагачи вишан гӀуллакх дац ца юкъе даха. Тхо дааш цигачи вӀашагӀкхийтта, тхо переговораш дӀаюхе дезар. Дааз вопрос решать де дезар. Сац, хьан сац яхьа хьо. Просто телефон хьа а туху бакъле, бакъле мара яхац ас хьоьга.